Tau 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 tadabsu tahauro atabasu tahauro khangdabasu khangoro akhangbasu tasallu matamgi khonglai takba puyada asumna iduna leirabani kanglai pak mayon asida pu hum sainagani pu sing adudi ahan bada thangi ngangmoi pu ama ani subada nopo khamlang pansaba pu ama ahum subada awang sikai lalumba pu ama haire pu hum asi sainabagi matam oiragle mayam Pore kanglai pak mayonda yelongmi singna ngangluba sauba laurubada kana amatana taroi athauba singsu phamnaiba singsu mana menduna leikhani mamit chu uraroi mamina chafu malaurabasu mana na phawra mapaglabasu tararoi uraroi khanglaroi kanglai pak mayonda kanglai paki mayonda leiriba yelongmi singna kapchaba laujaba khaktana atiasi nillagani matam aduda ipu singna thambiramba usisi khangmai tat kharung mapan khausaba sangdalai phadrang haiba khoigi sangdaiba ngamba ama lakadore ko mayam mit nakong singna leibiu mayam yengna bana langon chankre langoi chankre matam aduda akoi masel amatoina punsan bagi matam oirakle yelomi singbu punsallo natrabadi Warai mitrai bak asi menai nak thangdagi hena yamna sathiba ama yoroklagani mayam haijaba singjaba taragadi mara sena amuk akhoi gi mangkhraba ipai pogi liglamda khoi mu halakani maram adu liglamda chatlu kahunda horamu haibu wai asi matam lebik bik kawbigunu mayam Puyana makhatana asumnasu takpirami chun hova pura loiba kuloi minglenda thangi ngangogi lambi semgani makoi madugi lambi aduda makoi gi champham oigidoribani mayam maram maduna haina sina ngamdayu natrabadi naraibak se miraibak pongani haibasu thambirami maram maduna yelongmi sing amatoina punsanbe matam madu hojik oiraklabani chokai amana amabu hunaba waikhugi daradu thadokpiro ngasidagidi akoi punna amatoina leiminaduna kanglai pak asibu amukka hanna mamangda leiramba sajalecha chumba adugumlaba matik mugul leiba kanglai pak adu seminar se mayam aidi kasu khangjabana sate matamgi khonglai gi matoina haijabani yai fare ya farmesi mayam